Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Manurdiansyah. Saya di sini akan melakukan praktek napas dalam dan batuk efektif. Selamat siang, Adek. Siang. Baik, Adek, perkenalkan, saya perawat Manurdiansyah. Apakah ini benar dengan Adek Puja umur 10 tahun? Baik, Adek. Di sini saya akan membantu Adek untuk melatih napas dalam dan batuk efektif. Apakah Adek sudah siap? Siap. Baik, Adek, kalau begitu saya ambil alatnya terlebih dahulu ya. Baik, Adek bisa berdiri terlebih dahulu. Nah, Adek mundur sedikit ya ini. Baik, Adek, saya ini dulu ya. Nah, Adek bisa ini dulu. Ini dulu ya. Nah, Adek di sini. Ini dulu ya, supaya tidak kelihatan. Baik, Adek, di sini saya akan melakukan melatih napas dalam terlebih dahulu ya, Adek. Contohnya kayak gini. Tarik, buang. Kayak gitu ya, Adek. Coba Adek contohkan. Tarik, buang, tarik, buang. Nah, kalau sudah begitu, kita akan melakukan batuk efektif ya, Adek. Contohnya kayak gini. Tarik, buang, tarik, kayak gitu ya. Adek sudah siap? Siap. Oke. Oke, kalau gitu coba Adek. Tarik, buang, tarik. Nah, oke, kalau gitu Adek bisa mengambil dulu ya. Baik, deh, sekarang saya bereskan ini terlebih dahulu ya, Dek. Dek sekarang bisa tidur kembali ya, Dek. Saya cek periksa dulu ya, Dek. Baik, Adek sudah lumayan baik kondisinya. Semoga Adek cepat sembuh ya. Jika Adek membutuhkan perawat, Adek bisa pencet tombol yang di sebelah sana ya, atau bisa memanggil. Baik, Adek, kalau gitu saya tinggal terlebih dahulu ya.